Inggih, kacaritayang kawéntenan Ida ring alas Penapan. Kadang angyu diana lawan samadi. Ri mengpeng Ida ngulengang diana maka muah samadi. Manggah jambek patayun. Wiakti kumanel mungguing pakayunan Ida Betara Ida. Masakira ikin mata sampuran wirya. Musuh Idané né mangkin dahat galakan kapangpangan, dahating para wirya. Rangkep mantra mantri sakabala balawan walaban kapabéla. Sampun sregep, jangkep riantuk baudanda tanda mantri, maka miwah wadua sané sakti-sakti, permaning pepilihan, nika punika sami sapilih ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mangkin loban midi kahuangan. Sayan-sayan upel, sayan-sayan ngedag, ngadug-adug punika ring jagat swarga. Angusak asih yak sesak rak akan. Ebek jejel, ebek jejel mungguing ngabih. rambutnyané muang tajam. Sahasa, sahasa raris mengubat abing. Kuek suarga. Nggih, kadah mungguing suargané sampun ngrandang riantuk nyuwata kuasa. Lan inanak inakan dening payasani. Kémaon kabecik-becikin riantuk wiwéka. Makasihan. Amang Inggih punika wiwéka paiketan pasikian maka miwah pawéwéh. Nian awelas ategeg. Antekeng Indra Loka. Punika sané ngawasanayang raris kapiwelasan asih mungguing nyiwatan. Mawasana janggel wangdé, wangdé punika rauh. Jagat Indra. Urakian Papaya Sang Hyang Surapati. Nggih uning liwat waca ring indik wiwékan Ida Sang Hyang Widi punika. Kapanang Déwa Dayang Patut. Endi kapan bincené kepara watek déwané sareng watek déwané pacang prasida dong. Etunian yatnya ring niti. Nggih, punika sané ngawasanayang raris pelapan, pelapan ring watek waci. Ri sajeroning pangwiwika, ri sajeroning nayu. Kabalasan ikang karesuk meng riluku. Mawasana raris jeg pagarasah para telik sandé niwatek wacana irika ring jagat. Idane mangkin.